Ide Pandita Nabi Begawan Resi Agung Sidimantra ane duga sulake Madan Iwayan Mahardika dinilai bersalah teken jaksa penuntut umum ulian tindak pidana pencabulan. Juru bicara 2 Pengadilan Negeri Denpasar, Made Putra Astawa SH Ngorahang, terdakwa kejeut pasal tindak pidana pencabulan keancam bogolan 6 tiban. Ane jani terdakwa sube kaking sanang di lapas kelas 2 Akrobokan lan enu ngemilunin proses sidang online. Duga sidang malunan masih jelas sange, lenan ken saksi korban, saksi lenan cuma ningehang keluhan saksi korban ane melukat ditukat campuhan pakerisan desa Tampak Siring Gianyar. Saksi korban ngangken, suut ngembus baju lan ngangon kamen, ia langsung melukat. Dugas melukat, ia ngangken ada ane usude teken terdakwa. Perasaan saksi korban fokus ke pengobatan, nanging usudane kanti kenyonyone. Kejadiannya ento dugas 4 Juli 2020, sawetare jam 1 tengah lemeng, ditukat campuhan pakerisan desa Tampak Siring Gianyar. Tim Bali Express ngelaporang.